Shalom. Selamat hari Minggu dan selamat beribadah kepada semua jemaat dan jemaat tamu yang mengambil bagian dalam ibadah kita pada hari ini. Semoga ibadah dan persekutuan kita semakin menguatkan iman dan kasih kita kepada Tuhan Yesus Kristus. Saudara-saudara jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit dan mempunyai beban atau pergumulan, kiranya Tuhan memberi kesembuhan dan pertolongan. Kepada jemaat yang telah memberi perhatiannya kepada gereja ini, kiranya Tuhan memberi berkat yang berkelimpahan. Lalu mengaradi rohanta memasuki par mingguanta Mariandi Mahita Sian buku ND nomor 12 ayat 1, 2 dan ayat 8 di ayat Pawalon Jonjong Mahita. Marhite-hite guarni de bata ama, doat guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, doat guarni tondi porbadia, nantu mompa langit doat tanoon. Amin. Aka diboto hamu do, nama ngorhon habengetoni roha do pangunjunan diha porsian muna, alai ingkon adong do ulan naung sundenggan diha bengetoni, asa tungtak si tutu jala halak si sandok hamu aka nasohurangan di manangaha martua dona poso nama ngulahon si songoni di dapot tuanna di haroronai. Haleluya. Haleluya. Martangi yang mahita ali di bata amana di banua kijang puji-pujian hasangapon doat hamu lation usomba hamu usomba bahon hami tuho marningot silelon mi na balgai tuhami jolma na di pardangulanon ima anakmu Yesus Kristus nasi disurumi ni sian banua kijang alani hami kabena dangol do ibana jalana pogos pola tubuh ibana di barani di Bethlehem asa mamora hami saya rajai jala togu hami marhite hite tondim asalamu ida hami godang ni holong ni rohana bina patar ni anak mi. Amin. Marene mahita sian buku ini nomor 6 ayat 2 dan ayat 3.
Jehovah si gonggo sude panutan nama logi wong ho songoni airi mitangan dosa songon hombar turoham sadira moti ibana puji Jehovah nanti pak mano padagimu jalan atau manupa hisar pamatamu jujur diri pangurupi ya Tuhan ujunaro hagugutan. Patik ini debata sian sada Petrus 2 ayat sia. Alai margana pinilit dohamu hamalimo na raja bangso na badia haum na ginom gomana asatung dibari tahun hamu denggani harohawan ni ibana naung manjo hamu sian holom tu hatirona halonganani ima sahatna atau ngerap mangido gogo mahita sian Tuhan ta ale Tuhan debata saya pargogo imahami mangulaho na hombar tu patikmi amin. Mari ini mahita sian buku ini nomor 170 sada ayat sada dan ayat 2. Tandai maaf sukapi madoh rohaku uji maaf pamana Tuhan madalaku Tapauduk bema rohata diadopani debata lau manapoti dosanta. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan jala ama para siroha. Dang lomo rohamida hamatiani pardosa. Mulak mamian paharjatahi tumandikon dalana. Asa mangolo ibana. Ido dipangido roham. Alani i umbain dipangido hami. Saya sundati mak toru-torum asa unang mangonai betu hami. Saya sesa sude dosa nami. Asa mangolu hami di bagasan asi ini roham. Saya pargogo imahami.
asa margogo kami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Tabegi mahata baga-baga taringot tu hasisaani dosa. Songonon do hatani Jehovah, unang ho mabiar, ai au do siluluhon ho, nungapola hujo guarmu, au nampuna ho, hasangapon ma di debata nadikijang. Amin. Mareni mahita sian buku endi nomor 637 ayat 3 dohot ayat 4. Yesus na paluang, o sanino aku alani martuaan. Tabeki mahatani dibata turpuk epistel di hari Mingguan sian Rom 16 ayat 17 roditu ayat 20. Roma 16 ayat 17 sampai dengan 20 Rabhita manjaha marganti soring. Wapoi mahamu akadongan jagahon hamu maakana mambingasi parsalisian dot pangasipan mangalopo podanau ginorohon muna jala pasiding hamu manasida. Ainu ngata barita pangoloimuna tu saluhutna ido halalas ni rohaku di hamuna alai naing ma di rohaku marbisuk tunadengkan hamu polin pasidikon naroa. Ima sahatna martua doangka natu manggion hatani di bata jalana umpeopsa. Amin. Marene mahita sian buku ini nomor 573 ayat sada dohot ayat 3. Yesus si palua langitano marulop-ulop ma
Tahatindangkon maha porseon tai songona hina tindangkoni dongan ta saha porseon di sandok portibion Rama hita mandok. Au porsia di dibata Jehova. Ido ama parkubona sohatu dosa. Natumpu langit doho tanohon. Au porsia di Yesus Kristus anak ni dibata Jehova nas. Imana ditemuni si Maria. Naga bekabian si Antoni perbadia andorang sohabu. Ido tu halta natumo nan berni di pangumuan silatus. Tampate tarpajado ibana ni hau pinar silang. Natu tu banu turu. Namulak mangulo di ari patuluhan. Namana itu surgo lah undu tu siamun di dibata Jehova. Amanai pargogona satu dosa. Disima ibana maima puluh sogo tu tanaon. Mahumumi halak la mangulu dohot anama. Au porsia ditondi perbadia. Jala adong sadahuria nabadia. Huria hatopani halak Kristen akan abad. Doa ti hasesani dosa. Doa ti hatai namandok. Mulak mangulu sogo dagini halak nama. Doa ti hanguluan nasorah sudah. Amin. Kor perempuan gabungan. Kabiki mah tinting.
Shalom. Warta jemaat untuk kita Minggu 28 Desember tahun 2025 adalah sebagai berikut dengan topik Pabotohon Akka Pambahenan ni Jehovah atau memperkenalkan perbuatan Tuhan. 1. Nama minggu kita hari ini Minggu sesudah hari Natal. 2. Statistik. 3. Dewan Koinonia. Jadwal kebaktian tahun baru 2026 HKBP Makassar. 1. Ibadah akhir tahun Rabu 31 Desember 2025 masuk pukul 18.00 WITA sampai dengan selesai dengan membacakan berita jujur tahun dan laporan keuangan. Kedua, ibadah jam 00 Kamis 01 Januari 2026 jam 00 sampai dengan selesai diatur oleh keluarga masing-masing. Acara boleh diminta ke sintua wilayah masing-masing. Ketiga, ibadah tahun baru Kamis 1 Januari 2026 masuk pukul 9.00 WITA sampai dengan selesai. Keempat, Dewan Marturia. Pendaftaran song leader, tim musik, LCD, multimedia dan soundman HKBP Makassar tahun 2026. Sehubungan dengan berakhirnya tahun 2025, maka mulai hari Minggu 21 Desember 2025 yang lalu telah diadakan pendaftaran song leader, organis, tim musik dan LCD multimedia serta soundman untuk melayani ibadah di Gereja HKBP Makassar tahun 2026 yang akan datang. Adapun kebutuhan pelayanan tersebut di atas adalah sebagai berikut. Untuk pelayan ibadah di bahasa Batak dan bahasa Indonesia, 1 song leader sebanyak 16 orang, 2 organis dan pianis 8 orang, 3 drummer 2 orang, 4 gitaris 2 orang, 5 bass 2 orang, LCD dan soundman serta multimedia, LCD 6 orang, soundman 4 orang, 3 multimedia 12 orang. Pendaftaran dapat dilakukan kepada Dewan Marturia atau Sekretaris Gereja. Untuk pelayan yang telah melayani tahun 2025 harap mendaftar ulang. Demikian disampaikan. Tuhan Yesus memberkati pelayanan kita, kemuliaan bagi namanya. 5. Dewan Diakonia, gerakan 5.000 untuk diakoni sosial HKBP Makassar. 6. Kesekretariatan. 1. Pada hari ini Minggu 28 Desember 2025 kita akan mengantarkan persembahan ke depan altar untuk pos pelayanan pare-pare. Marilah kita memberikannya dengan sukacita. Pelayanan Sakramen Perjamuan Kudus di rumah pada hari Jumat 26 Desember 2025 dalam rangka pesta Natal, Gereja HKBP Makassar telah melaksanakan Sakramen Perjamuan Kudus di rumah keluarga jemaat. Adapun jemaat yang menerima Sakramen Perjamuan Kudus di rumah adalah sebagai berikut. 1. Nyonya Eje Sitorus C. Boru Panjaitan, wilayah Roma. Nona Parulian Boru Pasaribu, wilayah Roma. Insinyur M. Simatupang KR Boru Simanjuntak, wilayah Korintus. Amang Ahamanurung AA T. Boru Siregar, wilayah Galatia. Nyonya P. Silaban R. Boru Pakpahan, wilayah Kolose. Nyonya W. Naibaho KR Boru Pasaribu, wilayah Kolose. H. Sitorus Pane R. Boru Siregar, wilayah Kolose. 8. Pengumuman A1 Kur wilayah yang melayani di ibadah minggu pada hari Minggu 4 Januari 2026 yang akan datang. Kur wilayah yang mengisi paduan suara di Gereja Bahasa Batak adalah wilayah Roma. A2 ibadah malam akhir tahun pada hari Rabu 31 Desember adalah malam akhir tahun. Kita beribadah seperti biasa dilaksanakan di gedung Gereja Bahasa Batak masuk pukul 18.00 WITA. A3 ibadah tahun baru pada hari Kamis 1 Januari 2026 adalah tahun baru. Kita akan beribadah seperti biasa, ibadah bahasa Batak, bahasa Indonesia, sekolah minggu dan pospel Goa masuk pukul 9.00 WITA. Tuhan Yesus memberkati.
A4, Open House Pangula Nagok Tiki. Pada hari Kamis adalah tahun baru 1 Januari 2026. Pendeta Resort, pendeta fungsional, Bibil Pro dan Koster Gereja mengundang semua jemaat HKBP Makassar untuk makan bersama dalam rangka tahun baru. Acara dilaksanakan di Sopo Talenta setelah ibadah minggu selesai. Tuhan Yesus memberkati. Bagian B, jemaat yang sakit. Mohon dukungan doa bagi jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit. 1. Nyonya KR Insinyur M Simatupang Boru Simanjuntak, Nyonya Situa B Banjarnahor Boru Manulang. 3. Nona Parulian Boru Pasaribu. 4. Amang Aha Manurung. 5. Nyonya W Neibaho KR Boru Pasaribu. 6. Nyonya EJ Sitorus Boru Panjaitan. 7. Nyonya MP Silitonga Boru Samosir. 8. Nyonya P Silaban R Boru Pakpahan. 9. Amang H Sitorus. 10. Nyonya T Sitanggang N Boru Huta Barat. 11. Amang SPP Pasaribu. Ke-12 Amang MR Mapaung. Bagi jemaat yang keluarganya sakit agar memberitahukan kepada sekretaris gereja, Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaatnya. C. Jemaat yang berulang tahun kelahiran. Daftar jemaat yang akan berulang tahun dari tanggal 29 Desember 2025 sampai dengan 4 Januari tahun 2026. Untuk kelahiran remaja sampai dengan dewasa ada 13 orang. Sekolah minggu tidak ada. Ulang tahun pernikahan ada 4 keluarga. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran, ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. Bagian E, jadwal pemakaian gereja. Bagian F, jadwal pemakaian Sopo Talenta atau gedung sekolah minggu. 25 Januari 2026 punguan Naimarata Borbor Marsada. 1 Februari 2026 punguan Silahi Sabungan. Bagian kedua, bagian keuangan, pemasukan dan pengeluaran, kiranya dapat kita lihat atau kita baca melalui grup WA masing-masing yang telah dikirim Amang Pendeta Resort via Soft Coffee. Demikian juga jadwal kegiatan untuk kita selama 1 minggu ke depan. Sampai sekian jauh harta jemaat untuk kita. Tuhan Yesus memberkati. Pujian Sian Kor Ama Ebenezer.
Saatnya memberikan yang terbaik melalui persembahan sada A, sada B, dan persembahan kedua. Asini rohamu puji Allahumma nabusa dipahi asorohaku gabe sorangan uang ingananu rohanami tohini magohi pakai roh morunami gabe ulami Sairamoti marohaku asaboy rohamua Sai mabawa pasu-pasu ngamari tesiana ingananmu rohanami tolini manggohi Martang Yang Mahita. Nengadison hami ali Tuhan akan mauas di baritam naulii. Alal huwato hamido baritam naulii maragogoi hokami pahot haporsel nami jala marpakirimon na toktong doho Tuhan jonok lau mangalusi
di pangiduan nami. Atuh pangidu kami maali Tuhan, asa jongjonganmu kami, asa marsoara ho di tengah-tengah nami, laho mengajari kami di beritam naulii, asa hubuak kami itu tongan ibagas nami, las marohan nami, margugu jala marpakirimu kami Tuhan, pos marohan nami, tangi hononmu pangiduan nami. Amin. Barita nauli jamita di minggu akhir tahun 2025 sadarion tersurat di Psalmen 105 ayat sada rodi ayat 6. Hujahami ma siad julu songonem ma didok disi. Panogunogun ni debata diopuni Israel. Puji hamu ma Jahuba, barita kamu ma gowarnai, paboto kamu di tengah-tengah ni aka bangso aka pabahenan nai. Ede kamu ma ibana, paluhamu ma parahinaluan upuji ibana, marnonangi mahamu taringo tuhalongangan aka nabi naen nai sudina, tanggul kamu ma gowarna nabadiai, marlasni roha ma aka nama ngalului Jakuba, sisiri hamu ma Jahuba dohot hagogoon nai, toktoma lului hamu bohina, sai ingot hamu ma halongangan akan naong binahin nai, akatada halongangan naong binahin nai dohot akan naruar sian pamanganna. Hamu ale pinopar nisi Abraham naposonai, hamu ale anak nisi Jakob aka na pinilit nai. Ido sahat na shalom. Molo las ni rohatta siam mulai dung masuk kita ti minggu Advent berubah dora pakilalaan las rohang lau menyambut hari Natal, las roham mamis tahun haroro nisi paluai, las roha makatidakon ibana diganup akal liturgi naung tajaloy makatidakon lau pabotuhon pabahenan ni Jahuba songon topik minggu sadariaon, pabotohon akka pabahenan ni Jahuba, pabotohon lapatanan makatidakon, lapatanan mamaritaho pabahenan ni debata negok halongangani. Bolo jujur hita gudangdo natajalo halongangan, gudanggo natajalo basa-basa ni debata satau bulum 2025. Mula jujur kita makatidakon, mula jujur kita makatahon. Luar biasa padonganion pangurupion ni Tuhan di hita. Alani do kamana kainang naing tapabotohon akka pabahenan ni debata laho memuji-muji pabahenanna na tu dirita secara pribadi, secara keluarga, secara huria nang di parabangso ottape tama tabirengi taida. Jadi ise do halak no boto sama muji di bata, ise do halak no boto madok mauliate tu di bata totu namanadda do.
nama kilala songo dia pabayenan ni debata di bagasan dirina. Alani do benda tadok na kamanga kainang dan tagamon soronot ta di minggu parpudi 2025 on madok puji hamu ma Jehovah beritahu kamu gowarnai songon pakatidakon ni parpesal menon di hita asa disengguli hita lau paboton tua kadongan tua kahalak tua kabangsona asing pabahenan ni Tuhani disengguli hita maka tidak konam tajaloi di pangurupionna di ngelutta molo didok biasana di minggu parpudi adong ma disi ruji-ruji bolo biasana tahun baru adong ruji-ruji mamilangi mamereng dopak pudi mamilangi ahado dia nabi nahini debata di nguluku satau bulono adong merenungkan direnungkan ahado noku jalo asa unang rabbeas muti dangadong pamerengon do papudi alani do kamang pabotohon akapabayanan ni Jehovah molo adong dita ruji-ruji molo adong dita lapanilanion di pabayanan ni debata di ngoluta alani do pabotohon beritahukan apa yang kita terima apa yang sudah Tuhan berikan kepada aku. Jadi alanido bana di doko perjoro lahu makam latehon asini roha ni Jehovah di ayat 2 edeho kamu ma ibana paluhamu para hinalohan upuji ibana. Jadi sangat tertarik dua waka mangakainang disada adong di Facebook hujaha didok disi surat terbuka untuk Eforus HKBP opui Eforus HKBP nena tolong opung disurati kepada setiap gereja setiap perayaan Natal maunya janganlah ada lagu-lagu cinta-cinta di sana. Cinta Yesus lah nina. Cocok naruh aku. Aku temenang cocok di ruamu. Apalagi itu hati. Kita merayakan hari kelahiran Tuhan Yesus yang menyanyikan lagunya lagu cinta nina di sana. Wani. Nahulani nama Edena Tabuto. Patut dotong didokon noloi mangguhi rohani columa matuaido haruar siapa manganna toro tahya kamang akan natunga ido kan matuai mangguhi roha ido na haruar ido na terbigi hapi mangguhiro hata apalagi pesta Natal mangguhiroa marningot belgaun na pinatupan ni debata ro ibana tu portibion mabuan las niroa mabuan hatuan mabuan olo-olo hapi ro erdekta menyambut di perayaan ini ahado lagutta betul naruh hakku. Nah walani dah maharot ahe rohanami kajul maun. Makanya begitu banyak perselingkuhan. Alai di huriat to dapat aku biki. Mau lihat ya mak. Aku tu saya dah huria mang. Bahera rahasia umum nama. Merdangol pakilalan.
Sian fisik gereja begitu indah, begitu bagus. Bolo tabereng permingguan begitu semangat, banyak kesehatan gereja. Apalagi bolo pagi nih, tak kesehatan. Isa terleblak siap be, di luar nama, las maronangi di luar. Tetapi isinya bagaimana? Imana naing pakulingan itu pukot tuhita kamanga kenang mangendehon edeho kamu ma ibana peluhamu ma para hinaloan songona tabayenon bay musik itu penolong alay unang tibo ubal ga suara ni musik sa suara ni tajol mati belum gugudo suara ni musik dak binigi suara ni jolma aron nang ipaddokonin naroha alana nang do putihan ahado nani dok ni hatani di tunggulu ni ba iduban na sa ni dok setiap lagu adong madokot tulu propa opak propat di situ kecepatan lagunya. Oh tidak, kita harus masuk kepada lagunya. Hita do masuk tu ede dan ede paksa honok tatu irita. Hita do masuk tu ede idua satabor tu membuat tempo cepat atau lambat ni ede. Jadi baru tak perlu perhinaluan tabo tu jo ede somo dia pengiduan na baru ta ede mah hubar tu pengiduan ni ede las marohatta mangede hocca una sai songon na moddo hoddok mangede hon HP edeta halalas las ni gudangin na moddo hoddok mangede hocca tahu mulai dok marulo polo mede mulai dok marlas niro hama ede mulai dokon marsitaonon makilala maiba tutu disitaonon asa kamang kainang disungguli turpukodo disungguli bangsa Israel bagasa turpukon asa diingot halengangan na binayan ni debata tunasida asa diingot akatada na pinabayan ni debata di perdalanan na sida mulak siyang tano perhatobanan siyang tano Mesir ujui iduban na didok mertua ma akan mangaradoti hati goran ni debata mertua mangaraduti hati goran ido nabui memuji debata ido natau maka maulateon pabahinan ni debata na mangaraduti ido bana adong do musiman adong do tiki songonon umma. Ada masanya kita hidup di dalam situasi kondisi tapayakon dirita dising. Jadi di sido taraduti pabahenan ni debata di bagasan ngoluta di sido kita madok mauliate. Doasa madok mauliate ala rodi saleleng-leleng na do asi ni rohani Tuhani tubang sona dakola sahali dang marsangga-sangga alay torus saleleng na asi ni rohani Jakoba au suasi rohani debata tuhita kamanga kainang sunod do nape bolo marningot kita satokin tua kana masa apala di ujung tahun non tua kadongata na korban bencana alam na somar nasidung dopena na setong dope di dati roba jiriati lungun pakilalan wetahe inaroha buaru ulani au sugari tuau au sugari diriku mengadopi songoni buado apalagi bolo songan hamisa diri nang mengadopi tsunami nya julu terus terbayang nasomar pakaian nasadonga ro pakaian songan idok nasidai gudang doro pakaiani alai di bawah layak dipakai nani payasun lamarina do harwa pas marona tu hami datang satu trontong anggono honon melo godono do akabantuani satu trontong seperempat pun tidak bisa dipakai. Rudo bora sisa trontong alay hulamin na buti nagabitopong. Rudo akabantuan Indomie doot aka
alainya expire, tinggal kami bakar. Ya banyak, bertonton, 1 tronton banyak kamu. Utung do di samping gereja ini, adong tanah kosong, bagas tuh batu petua kok kami, batu sih bapak yang mengalang. 2 minggu lagi expire, ada yang 1 bulan lagi expire. Wah, alang tadupi, kasihan. Jadi benar dukuning somal doami mabuat punga parupuan tu elim dohot tu hepata inan tabuan mapakyanon adong layak pakai tidak bisa layak pakai itu lau terbayang layak pakai alangnya ditugala jujuk mabuan aka punguanau bereng mainang on gudang tahun adong do pakaianon naso dijahit terdope alainya ditim berma 3 balon nena aina persuk majul mau naroha persuk nai menolong yang menderita, tapi kalau saya mengatakan lebih menderita mungkin yang memberikan itu yang tidak layak diberikan kepada orang. Asa tapajamu akamangda bol marsileo-leo kita marsileo-leo nading gamma. Lebih bagi jangan daripada kita memberi. Jadi diguari pengurupion bolo tajanakin pengurupion ni debata tu bangsa Israel songo dia debata mangurupi mangiring-iring madomani sumarihon ngoluna sidak ruar siantan Misir memulus para korsihan tama ingoton tama tersirat di bagasan roha nang hati-hati asal diingot na paluakon na sida siyan tangan ni musuh siyan habuangan Babel pe dohot na papungon na sida pasadahon di huta Jerusalem idom jadi molo dun tajalo nadinggani molo dun malua sian paru kiloni dan unang ma lupa di pangurupioni molo dun saat kita tunata tuju unang lupa kita di panarihonon di pangurupion dohot nang di aka usaha natalayani asa taingot debata na mangurupi kita idu ko baran ni pangulun ni bangsa Israel mamuka sian perhatobanan sian Mesir saha tu huta Babil jadi mengadupi nasida godang dia hasusaan mengadupi nasida godang dia keparukilon sai jauh-jauh nasida tutuhani asa dia lusi debata nasida di jauh nasida debata di perdalanan ni ngolu nasida asa malua sian ragam niaka hamawoloni jadi tarokoma bui nasida taripar sian Mesir mamulus parhorsihan satu tano kanan dang bui so alani Tuhane holan ala dengan bahasa holan ala pangurupion ni debatado holan ala ni hagogon ni debatado mangurupi nasida di perdalanan bui tolhas bui sahat tutano baga-baga tutano tuhuta Jerusalem iman na mangojar rohan nasida mamaritaon goar ni debata laos iman na jinuhon ni turpukon laho mamaritaon goar ni debata laos ido aka mga kainang nang tuhita bui tohas tuhuta tu kota Makasaron bui dinggan ngoluta di tano parserahanon ikon dohonot tado goar ni debatado hagogoon ni debatado namang rupita alani do ubana di dok
Hulan pangurupion ni debatado dihita. Taduk maulate hataridaan ni roha maduk maulate uduk mahita tu ibanam. Mula diduk puji hamu ma Jehovah, beritahu kamu guarnai paboto kamu di tonga-tongan ya kabangso pabahinan naing. Alani doa kamang akainang disuruh hita lau pata dahon pabotohon guarni debata di tonga-tonga ni bangso Israel. Dakku boto manang na dibigi hamu, manang na di jahamu do nani do nya kadongatan na Facebooki tanggal 25 hari mualaf. Tetapi justru tanggal 25 banyak dibaptis yang masuk Kristen, ya kan? Jadi kebalikan, bisa kalau mau lo debata hadir di tengah-tengah ta. Jawab didukun nama sahai mau do suku on masuk Kristen nena tahu ya do mertelepon tuhami pas lau tu pesta harua di jaha di warta jemaat bu dikira apa dita kadang ditusi ngayan nomor minggu di HKBP jadi di damar jamita ibu pendeta saya mau ngobrol sama ibu. Boleh. Kapan? Nah, siapa namamu? Namaku ini. Saya ingin mau jadi Kristen. Alah ingat dangau pimpin aku adonggo pada teresot. Pasama tuh. Oh, beginilah itu. Apalagi duli-duli musik. Kalau Anda mau masuk Kristen baguslah. Tapi koordinasi sama Pak Pendeta aja, di samping gereja itu ada pendeta kita. Pendeta HKBP. Nah, kesana aja ya. Oh begitu Bu, iya. Kalaupun nanti kita mau ngobrol-ngobrol boleh, satu waktu bisa kita ngobrol. Tapi suku Namaul masuk jadi Kristen, suku Padang. Padang ngaruh tuh hita. Mangido neng masuk Kristen. Bukan karena mau nikah, tapi saya mau masuk Kristen. Oh penakin. Mau masuk Kristen. Karena apa mau masuk Kristen? Saya pingin. Sebenarnya sudah 3 tahun saya bergereja, tapi ganti-ganti gereja. Tidak hanya di HKBP. Terakhir ini saya di HKBP ini. Madokon tengane. Jadi akai dua kamang semakin dibabat semakin berambat. Bolo hati dakon idu ubaina dipangidu hita hati dakon goar ni debata hajong jokon partar lumubi perbuihon hatani debata. Jadi molodung tadai pabahena ni debata naing tahati dakon mai di bagasan ngoluta. Molo didok ede hokamu ma ede di Jehovah asa keberhasilan niak kena porseai lahopa maka tidak kon goar ni debata di bagasan ngoluna do ikut di pataridakon idu bana didok ko Tuhan Yesus asa gabe hamudo sira ni tanuon hamudo sira ni tanuon Molohita dosira ni tanon manirain memberikan rasa yang enak jala mengawetkan persauran ido pinang ido alania kamana kainang buasa dang ringgas sita madok mauliate tutuhaniate ringgas duli tatahe kurang doring gasta alanya dan tapasomal madok mauliate nautik sada contoh ditongani bagasta ngalu jakay na taon makubasi kasi pangano dia mangaradu jakay anakon disuguh ka tu amata ido ko kamu ramang tayo madok mauliate tinata mulati baba ibarat dihudiaw itu hasilnya kan tapi cukup membalas ni roha di bolong de masih madokon tu iso tasura nak kota ala nak kota buat jamang ataba
Ibuat tadok do mau lihat ala anakku nih tak pelari kok madok mau lihat itu sih. HP itu langsung mengajari hal kecil tapi bisa mendidik menjadi besar. Di sodo kita bolo tabu lupa nih ingat tak songon tabu bah pangalupamu bah mau lihat bah songon tabu selera di bamangan semangat akan natai kan. Jadi hal kecil itu bisa membahagiakan mabalas ni roha di sido kita naing akamaka diajari idul ko puasa mau kita madok mau liate sudah kita ditolong tetapi kita tidak mengucap syukur kepada dia nunga diurupi nunga dibayan naringgan jojo do kita ikon na belgado pangurupioni asa tadok mau liate anggo do to mak soal biasa di alani do amana kainang nang tapasomal madok mau liati tapasomal di bagasan dirita asa somal jala toktong sidok mau liati hita di bagasan ngoluta napa dua hon marhite nama marangehon lomoni rohani di bata mamarangehon mamaritahon do pabotohon akapabahenan di Jakoba deda holam marhite hata alai dohot pabayanan ido bani Dr. Justin si hobbing mendong ngolukido jamitaki huhangoluhon ngoluki huhangu jamitaki huhangoluhon ngoluki hujamitahon ido ikon inggabetiruan nian sudi naing gabetiruan lumobi akapar jamita akapar halado naing gabetiruan di sudi idu bener kon deda holak kata alai lumobi pabayanan idu benar dok di ayat tulu sisirihamu ninanakin natajaha di ayat tului tanggul hokamu ayat opat sisirihamu majahoba dohot hagugu unai toktong ma lului hamu bohina sisiri carilah itu sisiri hamu ninna asa taboto lului hamu ma bohin jahoba akan mga lului jahoba do mga raduti lomo ni rohani debata na mga lului jahoba do na ubotosa na uli na binahin na tu dirina iro nama kamulatehon dengan bahasa ni Tuhani di patuduoni ma marihiti-hiti pabayananna ido bana di dokko kita kamangakaina hamudo sira ni tanuon hita do sira boha buido hita sira di tongani luat di Makassaron ido bana hudokko namang macailas doro aku sali di sada 2 tahun melayani na minoritas hita setiap di bikin logat bahasa Batak ibu orang Medan ya iya tak karok yahu bigi medokon na jukat halak Batak dangarok yahu bigi medok perbeda halak Batak dangarok yahu bigi medokon natakang halak Batak jadi macalas ria doro aku bolo lawaw alahu baik kami kunjungan kasih laciro aku lawaw lama dapatun kunjungan kasih tua kadongan nah dipengaruhi doa na terpencil siak kita alani idong setiap adong orang Batak itu baik sekali orang Batak itu pintar orang Batak itu dermawan inaruhaku jadi lacir rohaku lama dapatun jadi jodoh aku tingani jabu ko holan nalau merdalani alami tebu begion berita ni halak Bataki dami sonang jala halak na boy mangalehon perhatian nang to akadonganna ido na gabi sira ido na patabohon persauran dakola mamikiri diri na sendiri ido na paulihon patip didokon Tuhan Yesus hamudo panodang ni portibion itulah padohan ni Tuhan Yesus
di Matius 5:10 hamudo sirai alanido naeng gabi boy kita didai naeng gabi boy kita rasni roha hala Kristen ikon adong daya tarik di tengah-tengah ni portibion marhite-hite nguluna asa manada Kristusi tuakan nasu manada Kristusi depe ikut jupang di bagasan ngulu ni halak Kristeni songonan ni halak Batak om majut hubegi sang guru kuhian di SMP hau patun hanguluan tuis hamaguan ikon lohok dia mang akanang patun hanguluan tuis hamaguan. Kami tidak bisa masuk ke kelas ala di SLTP HKBP do kami sekolah. Dan gue masuk ke kelas sojolo nipa nidokon patun hangoluan tuis samaguan. Baru patun. Unang saya hasurakan doa dia kepakatayong. Baru patun. Marahite hapatuno nido tapatudu hotu portibion hapor seota di Yesus Kristus ikon tapatari daun hapor seotai marahite hapatunota boharo makatai asal dokdo onang didokon asbum taruh asbum idu unang sunguni alai bolo haruar syakatat sakita hatai ikobui tak bertanggung jawab pun tahanguluhun idu ubain na bolo hami merjamita kamang saborngin jolo pikir hami do buharu naik tutu itu iberi tudu jamitai perjulu tak tuhamu tu diri ni baru ditudu jamitai buharu ngulukku nu ngasungoni sadar di basi patah amang Tuhan kalau nama kata doau dang boy huhanguluhud jamitaki tak dari desa parangiku tak dari desa siapa katayokku naroma si patah maruk kledoiba meludunga di joloon saya rana manuhuk silang nadukido pakilalaan ala mau parangin ni babe soture pakatayon ni babe soture dan boy siapinan dan boy gabi mabain semangat tudungan ala nido ubay na didokon akamang dipakuli iko patun makatai patun parangeta dinggan jalan ni hutan di dia pehita maringanan bolo didok si dapat sulup donaro si dapat sulup sungguh dia do si dapat sulup naroon tang lobo-lobo niba bagaimana kita hidup bersama dengan mereka-mereka saudara-saudara kita yang ada di Makassar ini dang nama dokon ihutono tama akaulaw na salay daon alay malo menempatkan diri tunasida idu na dokon asa unang salah bahwa kita menempatkan diri semua sadahala na porsea alay terida perbuin ya porsea ikon gabe sitiruon di tonga-tonga ni parsaurani alani dinokon mamarangihon lomoni rohani debata na perpudia ka mga kainang marhite-hite na makatidakko debata di bagasan uluta di ayat onom di bagasan trupuk taon hamu ale pinoper ni si Abraham na posonay hamu ale anak ni si Jacob akan na pinilit nay hamu tarok kuduita anak ka pinoper ni si Abraham jala jodoro harus kata temadokon bahwa kita adalah Israel kedua. Alaniaha sifat lebih kurang dengan orang Israel. Perjuangan lebih kurang seperti bangsa Israel. Hidupana jojo tadokon bahwa kita itu adalah Israel kedua. Alanido disungguli asa papataron haporseaon. Posnirohat tadi Jahoba marhite-hite panidanginyon nanang nadi dia pehita unang tadokon dan ditadahon halahonaw
dang boy do honottai ikko patada honotta do dirita ise hita tu akana sida ikko patada honotta do hita ise hita tu akana humalia kita ala hita segelintir songona pinadok ni alahon akadong tahu bertahun segelintir hita ikko segelintir itu pun harus menjadi cahaya terang di tengah-tengahnya sida ala pakatidakota ala pabayanata ala ni nadinggani taulahon asa posni rohata disungguli manuktong doa sini rohan ni bata laho mangrupi hita akan naposona asa gabe ula-ula ni debata hita iduban nahudokok kami takkolak kami na marjamita molotadok kami sialanggatanon buy maing ala aturan ni huriatta alai sudido hita perjamita sudido hita perjamita sudido hita dipakai debata sudido hita gabe ula-ula ni debata molo hita dah ula-ula ni debata lao pasahaton hata ni debata jadi unang lupa hita diurupi Tuhani do hita di bagasan ngoluta ala pangurupion ni debata di bagasan ngoluta boy hita taripar saat tu ujung tahun 2025 minggu terakhir tanggal 20 lalu Desember sadarion tapasidung dison tahun 2000 minggu tahun 2025 naing minggu naro borhak mahita tu tahun 2026 tahun naik baru nani lehon ni debata dita alani ingotot taruh bolo hudoko kami nakin baru jiruji mungkin gudang do paru kilon nata bolus mungkin gudang akasi tawonon olo mardapot-dapot alai adong doi dongata diba songon na dibagas na sida namar sahit namar taon alai di patolas di batado pina sahat tu ujung tahun sadarion alani tamado nota puji hamu ma Jehoba barita ho kamu ma gowarnai gudang nama bibiari hita ditikina parpudion gudang mungkin nama ngelah hita nama bain asa ganggu rohatta asa unang tayhut tu hattai alai disuarahon tu hita campur tangan ni debata campur tangan ni Tuhani boy hita merlas ni roha satu tikion boy hita menelpuhon tahun 2025 lalu menyambut tahun 2026 didongani Tuhan debata mahita dipatolhas mahita tu tahun naik baru alani pos marohata unang mabiar hita gok asini rohani Jehoba do sadok ngoluta urupan nado hita patolhason nado hita marsigat tung mahita tu Tuhani sai patuduhon nado di hita lasmi roha si hangoluhonotta toktong di bagasan oluta amin martanyang mahita mauliatin ma Tuhan di pasahat rohanami tu adupanmu boy hami tutu marlas ni roha saat di ujung tahun 2025 alani Tuhan naing madot hami maka tidak kokom maka jongjokon dengan basam nau ku jalo hami manipat satahun bulunung naing tadaon nami pabayanan mi dingodo nami marahiti pakatidakonon nami ituhan bui tolhas tu akalungan nami na sumanada hodope makilalakon pabayananmu pangurupionmu dingodo nami alani Tuhan Yesus pergogoi jala perbisuki mahami asa sudi hami Tuhan gabe perjamita
gabe ula-ulam mabuan hati uroni tunahumaliak kami. Hodo madok Tuhan gabe panodak kami, gabe sirah kami mangalihon dai natabu tu akka persauran nami. Pasu-pasu mahami Tuhan, pasu-pasu manang ulaun nami, pasu-pasu hami Tuhan dina menyambut tahun baru na naing si pasahaton mudi hami asa marlas ni roha hami Tuhan lahu menyambuti ai basa-basam doi di hami huwa kami Tuhan rupamu Tuhan nang akadungan nami namar sahid peak di podomanna nuaing Nyonya Insinyur M. Simatupang, Nyonya Sintuabe Banjarnahor, Nyonya Parulian Pasaribu Aha Manurung, Nyonya Hanai Bako, Nyonya Eji Siturus berupa jahitan, Nyonya MP Silitonga berupa samosir, Nyonya F. Silaban berupa pahan Hasiturus Pane, Nyonya Tesi Tanggang berupa Huta Barat, Nyonya SPP Pasaribu MR Marpaung 12 halak Tuhan na pea di podoman na subuhi rap dohot tami nang pe say sihol rohana sida nang marsaur dohot tami alai Tuhan ala ni bisuk na pinasahat mi boy do na sida ubegi baritam nauli marhiditi live streaming gabi boy na sida manangiwon soram maka tidak koko di bagasan nguluna nang pepeak di bagasan parsahiton alai marpakirimon na mangulu na hodo mangurupi madongani nasida di podoman nasida bing. Sumuni manang Tuhan nakadoan nami nanang marulang tahun sa sian remaja sahat tunamatua 10 halang. Sumuni Tuhan nang ulang tahun pernikahan opat keluarga pasu-pasu Tuhan nasida. Saya tabai las ni roha tabai Tuhan pasu-pasum na godangi si halasonon na di umur na pinasahat mo di nasida asabuhi nasida Tuhan maka tidak koko di bagasan ngoluna tanganmu mamasuk-masuk mangurupi manugu nasida boy gabe panidangin di tonga-tonga ni portibion asalam tabba Tuhan akan aporsea lao mangitoko macai godang dopesi pangidon nami Tuhan tuadupanmu asa parguguanmu hami disaluhutna akan nahu pangido hami itu Tuhan asa boy lomoni roham hula hami lomoni roham hopatupa hami jolo homahu suku kami di perdalanan ningulu nami asa dapat kami mangulahon akan nadinggan las ni roham di tonga-tonga ni portibion atau ngali Jesus tangi oma pangiduan nami du jolo di sesaho sudi nasa dosa pangalasion nami marlas ni roham mahami di hadapanmu terpuji maho Tuhan rodi saliling-liling na amin. Terpuji ma Tuhan tamarhiti namarede hita nomor 730 ayat sada duhut udukna.
suruh matang diri sahur turaki lapan penuh diri tudung aki sai pada diriku alih Tuhan Bapa tarhon inaulipi Tuhan suruh matang diri sahur turaki baik iwa sabada parangeki sai patama diriku alih Tuhan Sapa tarhon inaulimi Tuhan suruh matang diri sahur turaki lapang turung aki tapasahat ma pilihan na tapapungon tu adu panitu hatta martang yang mahita ali debata amanami na di Banua Gijang hodo harwarwani saluhut sileon leon na dinggan do na sauli basa na mauliutus hupasahat hami masian na ni leon mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na hucus di jolom pasu may jala ramuti asa hu parhasia kami pilihanon patibul na rajonmu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay maruhanami marhiti-hiti todim asalam hutadahami godang ni sileon-leon mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Aliaman namin na di Banua Gijang, saya pinurbadia magwarmo. Saya Roma harajaonmu. Saya saut malomoni roham di Banua Tungon Songona di Banua Gijang. Leo matuhami sadari unang uluan siapa hari. Saya sama dosa nami sungut panisa nami. Di dosa ni dongan nomor dosa tu kami. Unak kami tu giyo tu pangujunan palua mahamisian pangagong. Mahita di bagasan dami tajalo mapasu-pasu sia tuata. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan de bata mahita. Di sodakon Tuhan de bata mabuhina tu hita jala asima rohana mi de hita. Di dopakon Tuhan de bata mabuhina tu hita jala di pasaurhon madamena tutod di tabi.
Shalom.
Bang Noel. Selamat hari Minggu. Terima kasih Bang Noel. Kok masih ada di sini ya? Kalau ada dua lagi